Дӕ райсом хорз, Цхинвал. Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ. Дӕ бон хорз ӕгас Ирыстон, абон у къуырисӕр, цыппурсы мӕйы фарастӕм бон. Зымӕги сӕ тӕккӕ тӕмӕны ӕрдз нӕ барӕвдыдта аци аз хъарм бонтӕй ӕмӕ дзы хъастгӕнӕн дӕр нӕй. Разы дӕн, нӕ фӕззӕгмӕ нын сӕрды Сыбыры цӕрджытӕ ӕрбахӕлӕг кӕниккой ӕмӕ ӕрмӕст фӕззӕгмӕ нӕ, фӕлӕ нӕ зымӕгмӕ дӕр ныхӕлӕг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ райдзаст бонтӕ кӕны, хъарм бонтӕ кӕны. Ӕмӕ ахӕм хъарм боны та нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй хъӕуы райсом дӕр уӕнгтӕ айтынг кӕнын, ӕнцондӕр вӕййы хъарм бонты ӕмӕ нӕ рубрикӕмӕ бакӕсут гимнастикӕ, кӕцы йӕ амоны Гаглойты Аннӕ. Табуафси. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Я думаю, что вы наслышаны о пользе планки, и, скорее всего, вы делаете планку только в статике, пытаясь с каждым днем увеличить время выполнения данного упражнения. Но постарайтесь не делать планку в статике, а делать именно динамичную планку. Она намного эффективнее работает для того, чтобы привести ваш пресс в порядок. Мы начнем с боковой планки, которая проработает косые мышцы живота. Встаем на руку, главное здесь не заваливать плечо. Вытягиваете плечо и руку. Нижнюю ногу выносите вперед, вытягивайте руку, опускайте и поднимайте таз на выдохе. Если так упражнение выполнять сложно, опустите нижнюю ногу в пол. А со временем старайтесь ее вытягивать. Все упражнения выполняйте на выдох. Далее встаем в планку на вытянутых руках. Кисти под плечами, толкайте пятки назад. Поочередно поднимайте правую и левую руку, стараясь удержать планку. В следующем упражнении мы включаем в работу ноги. Выполняйте прыжки ногами, стоя в планке. Если это делать сложно, делайте шаги. Постоянно держите мышцы пресса в напряжении. И напоследок постойте по 15 секунд 4 раза в короткой планке. Кисти под плечами. Вставайте на носки стопы и поднимайте колени. Удерживайте данное положение 15 секунд. Отдохните и сделайте еще 4 раза. Старайтесь работать над своим прессом почаще, потому что это не только красиво, но еще и дополнительно вытянет вашу фигуру и укрепит осанку. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Уӕ райсом хорз нӕ телекӕсджытӕ абон нӕ паддзахадӕн у нысаниуӕгджын бон. Нӕ парламентыл сӕххӕст дыууын фараст аз. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты истори райдыдта 1990 азӕй фарастӕм декабрӕй. Нӕ ногӕй сырӕзгӕ бӕстӕйы уӕлдӕр закъондӕттынады органмӕ фыццаг хатт ӕвзӕрстӕ куы ауагътой, уӕдӕй. Уыцы бон сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд нӕ паддзахады сырӕзты ӕмӕ райрӕзты истори. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты историйыл бирӕ ис дзурӕн. Фыццаг Хуссар Ирыстоны Парламенты бындур ӕвӕрд ӕрцыд фарастӕм декабры 1990 азы Республикӕйы Уӕлдӕр Совет. Фыццаг закъондӕтджытӕ уыдысты 64 адӕймаджы. Уыдон райстой цалдӕр вазыгджын ӕмӕ уыцы тыхст рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документы, кӕцыты бындурыл сӕвзӕрд нӕ хӕдбар паддзахад. Уӕды рӕстӕджы нӕ адӕм тох кодтой мӕлӕтӕй фервӕзыныл, закъӕттӕ исыныл ма чи хъуыды кодта, сӕйрагдӕр уыд Гуырдзыстоны ныхмӕ фидарӕй фӕлӕууын. Фӕлӕ уӕддӕр ацы закъондӕттӕг орган йӕ куыст кодта, агуырдта ахсджиаг фездӕхӕнтӕ ӕмӕ афтӕмӕй тох кодта ӕддагон знагимӕ, цӕмӕй фӕрог уыдаид нӕ паддзахады хъысмӕт. Ӕнудӕсӕм январы 1990 дыккӕгӕм азы уагъд ӕрцыд референдум ӕмӕ уый фӕлгӕтты адӕм схъӕлӕс кодтой нӕ паддзахады хӕдбардзинад райсыны фӕдыл. Уый фӕстӕ 26 ноябры Уӕлдӕр Советы сесситӕй сӕ иуы бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй ивд ӕрцыдаид нӕ бӕстӕйы ном Хуссар Ирыстоны Советтон Республикӕйӕ Республикӕ Хуссар Ирыстонмӕ. 1994 азы уагъд ӕрцыдысты Уӕлдӕр Советы дыккаг ӕвзӕрстытӕ. Фыццаджыдӕр ног депутаттӕ ӕрӕвнӕлдтой Конституцимӕ. Уый фӕдыл сарӕзтой къамис, афтӕ ма райстой ӕмбӕстагады фӕдыл закъон, паддзахадон символикӕйы фӕдыл закъон ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уый фӕстӕ системӕ баивд ӕрцыд ӕмӕ нӕ республикӕ рахызт парламентонӕй президентон республикӕмӕ. Дӕсӕм ноябры 1996 азы та ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Уӕлдӕр совет та райдыдта парламенты ном хӕссын, ӕмӕ йӕ сӕрдарӕй та ӕвзӕрст ӕрцыд Дзугаты Къоста. Ӕртыккаг парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты 12 майы 1999 азы, дыууын ӕртыккӕгӕм майы 2004 азы та уагъд ӕрцыдысты нӕ парламенты цыппӕрӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ. Нӕ парламенты цыппӕрӕм ӕрсидты рӕстӕджы Хуссар Ирыстон бавзӕрста дыууӕ хӕсты, 2004 ӕмӕ 2008 азты. Фӕндзӕм ӕрсидты парламент ӕвзӕрст ӕрцыд хӕдбар паддзахады 2009 азы. Хӕдбардзинад нӕ парламенты куыстмӕ дӕр, стӕй нӕ республикӕйы цардмӕ дӕр бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕрбахаста. Ныртӕккӕ нӕ парламенты сӕйрагдӕр парти, ома фылдӕр депутаттӕ кӕцы сконды ис, уый у Иугонд Ирыстон. Уӕрӕсӕн хорз дзурӕмоцтӕ кӕнӕм, чи рбауисуд уыцы телекӕсджытӕн ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл дарӕм, абон нӕ паддзахадӕн тынг нысаниуӕгджын бон кӕй у, нӕ парламентыл дыууын фарастаз кӕй сӕххӕст. Уыдон зоополитикон ӕмӕ социалон уавӕртӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕ стыр патриотизм равдисгӕ, барадон бындур ӕрӕвӕрдтой Хуссар Ирыстоны паддзахаддзинадӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах фӕхуыдтам не студимӕ уазӕгы, кӕцы нын радзурдзӕнис областы депутаттӕ куыд куыстой, цалынмӕ нӕхи депутаттӕ, нӕ республикӕйы депутаттӕ нӕ баудтой архайын, уӕдмӕ. Уӕ райсом хорз нӕ телекӕсджытӕ мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд Дӕ райсом хорз Ирыстон ӕмӕ та нӕм абон ис цымыдисон уазӕг, кӕцы нӕм тӕхмӕ фыдтӕй ӕрбацыдис, тынг бирӕ йын фӕдзырдта ӕмӕ нӕм ӕрбацыдис. Стыр бузныг ын. Уыдис нӕм фыццаг ӕрсидты депутаттӕ, уыдон сты фыццӕгтӕ, фӕлӕ ма нӕм уыдис областы депутаттӕ фӕстӕгтӕ кӕдон куыстой, цалынмӕ нӕ республикӕ уыцы периодты республикӕйы сӕвзӕрынты периодты дӕр акуыстой, стӕй та байдыдта нӕхи депутаттӕ уымӕ республикӕ куы систам, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисон уыдзӕнис фӕстаг област фӕстаг депутаттӕ кӕцы областы ма куыстой, уый хъуыдытӕ базонын, куыд куыстой, цы уавӕрты куыстой, мӕнмӕ гӕсгӕ Стӕй ма науӕдзӕг ноджы дӕр у информацион рауагъдабоны шеф-редактор. Уый ныр. Уый ныртӕккӕ, оттӕккӕ ӕмӕ у Чысиаты Динара. Дӕрайсом хорз. Дӕрайсомтӕ хорз. Фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм Хъуылымбегты Торезы номыл цы майдан исы, уымӕй дӕ кӕй схорзӕхджын кодтой, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ хъуаджы ӕви куыддӕр виппайды ӕви афтӕ нӕ уыдис, цӕйдӕр аххосаг ын уыдис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, депутат куы уыдтӕ, областы депутат, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй уыдис афтӕ ӕмбарын. Мӕ цы уавӕрты куыстат, куыд уыдис, цы моменттӕ дзы уыдис, фӕнды афтӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонын, мах куыд фӕсивӕд афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы нӕ сывзӕрстой, уӕд сӕрӕй афтӕ цымыдисон нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ диссӕгтӕ, нӕ цымыдисон цаутӕ райдыдтой. Гуырдзыстон куы расидти, зӕгъгӕ, хъуамӕ гуырдзиаг ӕвзаг ахуыр кӕной ирӕттӕ, уыдон цӕрынц нӕ зӕххыл ӕмӕ сын нӕмӕнгхъӕуӕг у ацы хъуыддаг, уӕд уырдыгӕй. Уӕд ирон адӕм хӕуцы нӕразыдзинадимӕ сымбӕлдысты ӕмӕ цӕхгӕр ӕнӕразыдзинад сарӕзтой хӕуый тыххӕй, куыд ис уый гӕнӕн ӕмӕ махӕн нӕ ӕвзаг ӕмӕ нӕхи истори ма уа, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Фесӕфой ӕмӕ ӕппӕтӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй, стырӕй скъоладзауы онг дӕр иууылдӕр хъил слӕууыдысты. Уыцы областы советы депутаттӕм бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ ӕрхаудтис, уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы гуырдзы уыдысты нырма мидӕгӕй. Ӕмӕ къордтӕ-къордтӕ уыдысты, фӕсивӕд йӕ бон кӕмӕн уыд, йӕ бон кӕмӕн нӕ уыдис. Уӕды рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауады бӕрнон бынӕтты иууылдӕр гуырдзиӕгтӕ куыстой ӕмӕ сын ӕргом рацӕуӕнтӕ нӕ уыдис хицауады ныхмӕ дӕр, фӕлӕ къордтӕ-къордтӕ кодтой. Мах областы депутаттӕ иудадзыг дӕр уыдыстӕм куысты уӕлхъус, ӕртӕмбӕл-иу нӕ кодтой. Фӕлӕ хӕдон гуырдзы мидӕгӕй нӕ уыдысты, мӕ нын нӕ нывтӕ истой иууылдӕр ӕмӕ сӕ сӕхимӕ ӕппӕрстой, мӕнӕ уӕд ӕхстой. Фыццаг куы бамбӕрстой, зӕгъгӕ, хӕдон хӕсдзысты хӕдбардзинад, уӕд нӕм нырма се взаг сӕлвӕстой, лӕгъстӕ нын кодтой, доллартӕ нын дӕттой, дипломатты къестӕй йӕ тӕккӕ дзаг уыдысты доллартӕ, машинӕйы дӕгъӕлтӕ, кӕм дӕ фӕнды хӕдзар, фатер, Мӕскуыйы дӕ хъӕуы, Гуырдзыстоны дӕ хъӕуы, кӕмдӕриддӕр ӕрмӕст ма ртымбыл ут, ӕрмӕст ма рахӕссут уыцы фӕндон. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ӕрыгӕттӕ уыдыстӕм, мах дӕр, махӕн дӕр мидӕгӕй бадтис уыцы патриотизм, уыцы ӕнкъарӕн. Ӕмӕ нӕ кӕм уагъта иурон, мӕлӕтӕй дӕр нӕ тарстыстӕм. Ӕмӕ арӕх нӕ кодтой, арӕх сессия уыди, уый размӕ иу рабадтытӕ сарӕзтам. Мӕ гуырдзиӕгтӕй чи уыди, уыдон нӕ цыдысты. Уыдис ахӕм цау дӕр, ӕмӕ махӕн нӕ депутаттӕй иу уыдис Цхуырботӕй йемӕ. Ӕмӕ бахатыр кӕнут, уӕд рӕстӕджы йӕ бон нӕ уыди, йӕхи бар нӕ уыдис. Ӕмӕ мах хъуамӕ сесси ауагътаиккам, мӕ уӕд Гухилашвили, нӕ Гухилашвилийӕ нӕ уыди гӕнӕн сесси ауадзын. Мӕ уый сессиямӕ нӕ куымдта. Махӕн фӕрӕдийыны бар нӕ уыдис. Хъуамӕ йӕ ӕрсайдтаиккам, фӕлӕ нӕ куымдта мӕ йемӕ куы схызти кабинетмӕ, галуанты Людӕ сӕрвыста, ацу, зӕгъгӕ, дӕуӕй фефсӕрмӕ уыдзӕнис, ахӕм сылгоймагӕй ма рхиздзӕнис. Ӕмӕ куы нӕ хызтис, уӕд адон дзыхӕй-дзыхмӕ фӕкӕрӕдзи мидӕг сты. Мӕ Эмма афтӕ взӕрыл бандӕвта мӕ йӕ сывӕллон дӕр сфесӕфта. Уыцы ахӕм цаутӕ уыдис. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы алцыдӕр хъуамӕ лыстӕггай ахъуыды кодтаис, мӕ лыстӕггай сбарстаис дӕсырдыгӕй иуырдӕм, дӕсырдыгӕй иннӕрдӕм, уымӕн ӕмӕ фӕрӕдийын гӕнӕн нӕ уыдис. Республикӕйы фыццаг рахастам хӕдбар республикӕйы статус рахастам Гуырдзыстоны сконды, фӕлӕ сӕхӕдӕг санулировать кодтой. Стӕй та хуыйас фӕкуыстам, фӕкуыстам Ӕмӕ та рахастам Уӕрӕсейы сконды, ӕмӕ та хауи дӕр нын натылди. Стӕй та рахастам хӕдбардзинад бынтон хӕдбарӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хӕдбардзинадмӕ фӕндӕгты нӕуӕдзӕм азы дыууынӕм сентябры. Ӕмӕ нӕ куы тымбыл кодтой, уӕд иу нӕм ацыдысты, мӕ уыцы ран дӕр бирӕ фӕсивӕд уыдис, архайдтой. Херендзе уыдис мӕхи мыггагӕй дзы Чысиотӕй иу лӕппу уыди, мӕ уый гуырдзыимӕ тынг мидӕгӕй кӕрӕдзи ныхмӕ фесты, ӕмӕ дзы тынг ӕвзӕр хабӕрттӕ тынг анхъӕвзта. Фыццаг гуырдзимӕ хӕуи ныхмӕ фӕлӕууыдысты, мӕ хӕуи уыди. Мӕстӕй куыддӕрты-куыддӕрты сыстади мордыг ялыгъди, уымӕн ӕмӕ гуырдзы горӕты уыдысты. Стӕй адӕмон ныхӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕххуыс нын кодтой. Ӕрмӕст мах нӕ уыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕстӕ лӕууыдысты ирон лӕппутӕ иууылдӕр. Уӕд рӕстӕджы хуцы фӕсивӕд уыдысты цӕгӕй сызгъӕрин фӕсивӕд. Республикӕйы статус куы хастам, уӕд нын ӕхсӕвы рухс ахуыссын кодтой. Ӕмӕ ӕхсӕвы 40 сахатыл фестӕм. Мӕ ахӕм къӕвда уыди, ахӕм къӕвда. Ӕмӕ нӕзы бӕлӕсты хихтӕ дӕр мӕнӕ фӕзот кӕм и, хӕм иуылдӕр зӕххы уыдысты. Мӕ адӕм хуыйас адӕм ӕртымбыли Гуры хӕстгомы, облхӕстгомы бӕстыхай размӕ. Мӕ нӕхъӕн, ӕвӕццӕгӕн, Цхинвалы иуылдӕр ӕуымыдысты уыйас адӕм лӕдзгуытимӕ, зӕронд адӕм, сылгоймӕгтӕ мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ хъысмӕт аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн абон ис бирӕ ахӕм моменттӕ, кӕцытӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъын нӕу, нӕй мын бар уыдон зӕгъын. Нырма уыйас рӕстӕг нӕ рацыди, цӕмӕй сӕргомӕй радзурон, куыд уыдис, цы уыдис, фӕлӕ нӕхи мидӕгӕй дӕр дзы бирӕ уыди ахӕм, кӕцытӕ нӕ хъыгдардтой. Ӕмӕ Ӕхсӕвы рухс куы хуыссын кодтой, уӕд лӕппутӕ фӕйнӕрдӕм цыдысты мӕ картофын цырӕгътӕ ӕрбахастой мӕ хӕудон рудзгуыт дӕлвӕзтыл сывӕрдтам. Мӕ хӕудоны рухсмӕ ӕхсӕвы ӕмбисӕхсӕвы хасти, уӕд мӕ хӕуцӕуынов фӕхастам. Мӕ рагсомы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдыстӕм хӕдбар, расидтыстӕм хӕдбардзинад. Фӕлӕ мах Куыд айстой, куыдӕй адӕмӕй куыд айстой? Адӕмӕй Чи куыд уыдис, афтӕ кӕцӕм радӕттат ӕви куыдӕй базыдтой адӕм кӕцӕн хъӕлмӕ кастысты уыцы хорз Сӕ къухтӕ йыл ӕрфыстой. Сӕ къухтӕ йыл ӕрфыстой, махӕн сессия уыди мидӕгӕй. Адӕмы чи ӕнхъӕлмӕ касти, уыдон та Уыдон, уыдонӕй базыдтой, кӕй зӕгъын ӕй Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ цыма цыдӕр Фыдыбӕстӕйон хӕст фӕцис, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ уыди, чи йӕ худ хӕрдмӕ хахста. Уӕдӕ виппайдӕй базыдтой, уымӕн ӕмӕ махӕн уже йӕ ахицӕн кодтам. Райстам хӕдбардзинад мӕ хӕумӕй фӕстӕмӕ хӕдбар уыдыстӕм мӕ адӕм хӕдзармӕ афтӕ къӕвда уыдис, мӕ адӕм иууылдӕр уыдысты хуылыдз, фӕлӕ сӕ ничи нӕ цыдис. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ дзы иу зӕронд лӕг куыдта, йӕ худ хӕрдмӕ хста, афтӕ къухы уыди лӕдзӕг. Йӕ бон цӕуын дӕр нӕ уыди, фӕлӕ сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй зӕгъын, хӕуи уыди хъысмӕт хӕссӕн бон. Хӕуцы бон аивта махӕн нӕ цард, нӕ истори. Хӕуцы бон мах стӕй бакуыстам, цӕмӕй парламент сырӕзтаид, парламентмӕ нӕуӕг адӕм бацӕттӕ кодтаиккой мӕ нӕуӕг ӕвзӕрстытӕ ауагътаиккам. Фыццаг депутаттӕ уӕддӕр хъӕлӕсӕппарӕнтӕ уыдис республикӕйы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕлӕс кодтой куыд парламентмӕ уже афтӕ куыд республикӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг афтӕ загътай, ома ӕвзонгуыдтӕ, уӕд ӕмӕ дарддӕр цӕмӕннӕ уал ацыдтӕ Цӕмӕн нӕ уал дӕ бафӕндид, цӕмӕй депутат суай? Мӕн дарддӕр нӕ бафӕндыд уый тыххӕй, ӕмӕ мӕныл бирӕ уӕззаудзинӕдтӕ ӕрцыдис, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ сывӕллӕтты фыд ӕрцахстой гуырдзиӕгтӕ дыууӕ хатты. Мӕ сӕ дыууӕ хатты дӕр тынг фӕнадтой. Мӕ фыццаг хатт куы ӕрцахстой, уӕд нӕ хъӕуккаг лӕппуимӕ уыди. Мӕ уыцы лӕппуимӕ софтӕ фӕнадтой. Ӕмӕ уыцы лӕппу стӕй мӕрдты дзӕнӕты бодӕт йӕ зонд куыддӕр фӕци, уӕнгтӕ-иу ралидз-балидз кодта мӕ йӕ бинойнаджы амардта, йӕхи бар нӕ уыди афтӕ. Ӕмӕ мӕныл фӕндыдис, стӕй ма январы мӕйы гуырдзы ӕрбацыдысты Хилчомӕ ӕмӕ аскъӕфтой цалдӕр лӕппуимӕ, уыдон нымӕцы уыдис мӕ сӕрыхицау дӕр, уымӕн ӕмӕ уый дӕр адӕмон ныхасы уыдис областы депутат уыдтӕн, мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ нывтӕ уыдонмӕ уыдысты, иуылдӕр мӕнӕ нӕ фӕстӕ зылдысты, мӕнӕ ахстой. Ӕмӕ фӕци иу мӕй далӕ Къаралиты. Ӕмӕ дзы хӕум бирӕтӕ Гуырдзыстонӕй ацырдӕм чи цыди, сӕ уыдонӕй охстой сылгоймӕгты, даже дзы йӕхи бар чи нӕ уыди, ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр дзы уыдис, надтой сӕ, фыдмитӕ сын кодтой. Мӕ айдӕр уым иумӕ фӕци. Мӕ афтӕ фӕнадтой, мӕ ныррӕсыди, мӕ зонгӕ дӕр нал бакодтам. Фӕлӕ йемӕ уым семӕ уыдис иу гуырдзиаг лӕппу, мӕ фсады иумӕ уыдысты. Ма мӕн йӕ бон хӕрын нал уыди, мӕ дам-иу ын фыдызгъӕлы дон, або уыдон неформалтеттӕ уыдысты, мӕн йӕ дзыхы-иу фыдызгъӕлы дон ауагътой, йӕ бон хӕрын нал уыди. Мӕ мӕ сывӕллӕтты фыдӕн йӕ мады фсымӕр куыста Тбилисы, уыдис мебельный фабрикӕйы генералон директор ӕмӕ Джиголатӕй Шаликъо хуынди. Мӕ уымӕн стыр бастдзинӕдтӕ уыдис, суанг Шеварднадзейы онг. Ӕмӕ дам-иу Шеварднадзе афтӕ дзырдта, ома, зӕгъгӕ, ай дам диссаг нӕу Гуырдзыстоны, дам, ӕрмӕстдӕр иу мебельный фабрикӕ ис, ӕмӕ, дам, хӕумӕн дӕр йӕ хистӕр ирон у. Фӕлӕ уый зӕнджеллӕг уыдис уыцы рӕстӕджы мӕ уый ӕртымбыл кодта Гуырдзыстоны къухдариуӕггӕнджыты мӕ ӕрбатахтысты вертолетыл ӕрбацыдысты Къарбмӕ. Ӕрбацыдысты мӕ уыдон рауадзын кодтой, уӕд неформалты хистӕртӕ уыдис, нӕуи театры актер уыди, фӕлӕ уӕды сӕ сӕргъы слӕууыди, йӕ мыггаг уыди Шмаги. Мӕ хафтӕмӕ Шмаги. Мӕ хафтӕмӕ йӕ афтӕмӕй йӕ рауагътой мӕ ӕрбаирвӕзти, ӕндӕра нал раирвӕзтаид. Иннӕтӕ рауагътой, фӕлӕ хаймӕ мах хӕуиас хабӕртты мидӕг кӕуыдыстӕм. Ныр куыдз телеуынады, телеуынадмӕ дӕр рахаста? Телеуынадмӕ мӕ рахаста хӕуй мӕ ӕз Торезимӕ кусгӕ дӕр, Торезыл ӕз ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыстон аивадмӕ йӕхимӕ тынг. Мӕ рифма дзы уыйас нӕй, фӕлӕ уӕд регулярдӕн. Абон сесси райдыдта. Рахастой. Решение Засевы раппӕрстой, сӕвзӕрстой Торезы. Адӕм се уӕнг бафтыдтой Георгий фырт Торезыл ӕмӕ кӕс ныр уыдонмӕ цин кӕнынц тыхджынӕй. Тынг хорз. Ис ма дзы, фӕлӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр уыйас нӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ уӕд ныффыстон. Мӕ Торезы куы сӕвзӕрстон, уӕд Торез тынг патриот лӕг уыдис, тынг фӕлмӕн адӕймаг уыдис, тынг уӕздан адӕймаг уыдис. Мӕ адӕмӕй бирӕ уарзтой тынг. Фӕлӕ йӕ сти гуырдзы куы скъӕфтой, ууыл дӕр мах бирӕ фӕмӕт кодтам, бирӕ йыл уымӕй фӕстӕмӕ нал сбӕззыди, алчидӕр ӕй зонынц, уымӕн ӕмӕ моралон ӕгъдауӕй нӕ зонынц, цы фыдмитӕ йын кодтой. Мӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы хъуыды дӕр нӕ кодтам. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт ӕвзӕрдӕм ацыд, ӕндӕра нырма уыцы адӕймаг мӕлын адӕймаг нӕ уыдис, йӕ зӕрдӕ риссын райдыдта, хом дӕр нал лӕууыд, Мӕскуымӕ ацыдис, уымӕн ӕмӕ уыцы уӕззаудзинад не сфӕрӕзта мӕгуыр. Телеуынынады куысты тыххӕй дӕ кусыс шеф-редакторӕй, куыд райгонд дӕ дӕ уацхӕсджытӕй? Мӕ уацхӕсджытӕй дӕр райгонд дӕн, дзӕбӕх кусынц, нӕ зонын, вӕййы нӕм згъуыдтытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ телеуынады куыст ахӕм куыст у, ӕмӕ дзы ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕз афтӕ зӕгъын байдайын, телеуынады куысты фӕдыл адӕймаг адӕймагимӕ кусӕг кусӕгимӕ куы фӕхыл уа, уӕд ӕм зӕрдӕ хъуамӕ ма бахӕсса, уымӕн ӕмӕ уым ис алыварсонӕй аивадон адӕм, ӕмӕ алчидӕр, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕхи хъуыды, йӕхи цӕстӕнгас цардмӕ. Мӕ иуы афтӕ фӕнды, иннӕйы афтӕ фӕндын байдайы, бирӕ растыл афтӕ нымайын байдайы. Мӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхмӕвӕрд хъуыддӕгтӕ дӕр вӕййын байдайы. Фӕлӕ иумиаг сисгӕ, хорз коллектив дзы ис, кусын сӕ фӕнды, тырнынц базонынмӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъуыддаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтам. Тынг бирӕ. Ӕз, ӕз мӕхицӕн. Фарстар куыд радтой дӕр нӕ зыдтон мӕнмӕ сӕ афтӕ радзырдтай, мӕнӕ цыма ӕзноны дыст афтӕ. Мӕ Бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон ӕз мӕхицӕн. Ӕз адӕттӕ нӕ зыдтон. Стыр бузныг кӕнӕм ӕрбацыдтӕ, кӕд нын радзырдтай, уыцы хабӕрттӕ уый махӕн у ахсджиаг. Ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ уӕ зӕрдыл дарын, кӕй уыдис нӕ студийы Чысиаты Динара. Стыр бузныг ӕмӕ дыл хорз райсом кӕсӕд. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕмӕ фӕхуыдтат. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Сегодня мы с вами будем делать заколочку девчачью. У нас сломалась заколка. Что мы можем делать? Купить новую или потратить немножко времени и со своей любимой дочкой сделать ей заколочку. И сегодня мы будем делать интересного персонажа медвежонка. Некоторые девочки очень любят плюшевых медвежат, поэтому и заколку мы тоже можем сделать медвежонка. Для этого мы можем взять вот такого цвета фетр, можно взять пудрового, белого, и нам еще понадобится розовый для мордашки и для внутренней части ушка. Мы должны с вами будем из этого цвета вырезать кружок большой. Это у нас будет с вами голова. И два полукруга поменьше, это у нас с вами будут ушки. Либо уже сразу вырезать готовые ушки вместе. Вот таким вот образом. И сейчас мы с вами вырежем. Кстати, медведи достаточно молодой вид животного. Вот лошади появились 60 миллионов лет назад, а медведи всего лишь 6 миллионов лет назад. И то спорят над этой цифрой. Кто-то говорит цифру 4 миллиона лет назад. А Америка считается, Северная Америка считается вообще медвежьим континентом, потому что 30% всех медведей живет в Северной Америке, а 98% всех гризли живут на Аляске. Есть еще, кстати, интересные белые медведи, панды, а вот коалы не медведи. А у панды есть признаки енотов. Тут тоже большие споры между учеными. Белые медведи и панды в зимнюю спячку, спячку Белые медведи и панды в зимнюю спячку не впадают, в отличие от других животных. И плотоядные только белые медведи, а остальные медведи всеядные. Но в желудок белого медведя за раз может влезть до 68 килограммов мяса. И белого медведя черная кожа, и у всех медведей два слоя шерсти. Итак, вот какой интересная медвежья голова у нас с вами получилась. Теперь мы должны будем вырезать из розового две, два полукруга таких для ушек, для красивых девчачьих ушек. Раз, два и кружочек маленький для мордочки, для медвежьей мордочки. Вот таким вот образом. Раз, два. И кружочек на мордашку. Сейчас мы с вами это сделаем. Медвежата, кстати, у медведей рождаются без шерсти, абсолютно голыми. И весят всего лишь 500 грамм. Так, вот какая прелесть у нас с вами получается. Вот сейчас мы и приклеим. Представьте, какое удовольствие от такой заколки получат ваши дочки. Они же очень любят плюшевых медвежаток. Приклеиваем. Кстати, медведи умеют ходить на задних лапах. Многие медведи, если где-то находят перебродившие ягоды или вообще доступ к алкоголю, медведи страдают от алкоголизма. Вот, приклеили. И медведи могут прыгать в высоту до 2,5 метров. Представьте, я 1,5 метра высотой, а медведь может прыгнуть 2,5. Вот какая мордашка у нас с вами получилась. Осталось приклеить глазки и украшения. Теперь мы приклеим из черного или темно-коричневого фетра носик. Он должен быть похож на такой приплюснутый овальчик. В принципе, можно даже сделать сердечко. Все зависит от вашей фантазии. Вот носик для нашего медведя, пару глазиков. Это, конечно же, у нас выполняют бусинки роль глазиков. Вот. Можно глазки вышить, чтобы мы могли сделать еще и реснички. Ну и чтобы наш медвежонок походил на девочку, мы сделаем ему украшение. Вот сейчас приклеим розочку. Теперь мы нашего медвежонка приклеим к заколочке. Вот и заколка плюшевый медвежонок для нашей любимой дочки готова. Это все, что мы успели рассказать вам сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. До свидания. Ноджыдӕр уӕ райсом хорз, чи ӕрбаиу ис нырма нырмахмӕ, эфир ӕрвылбон алӕвӕрд дӕ райсом хорз Ирыстон. Ӕмӕ ӕрцыд рӕстӕг, цӕмӕй уын мах радзурӕм тынг цымыдисон дыргъы тыххӕй. Хонынц ма уӕд цы дыргъты паддзах дӕр, гранат. Зӕгъӕм, ӕз нӕ зыдтон, Хуссар Ирыстоны гранат кӕй зайы, уый. Хуссар Ирыстоны фӕткъуы, кӕрдо кӕнӕ алтъами бӕлӕстӕ ӕрзайын кӕнын диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ нӕ зӕххыл ацы дыргътӕ зайынц рагӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ нӕ климатон уавӕрты гранаты бӕлас ӕрзайын кӕнын зӕгъӕн ис ӕмӕ у диссаджы хъуыддаг. Ацы хъуыддаг бантыст нӕ горӕты цӕрӕг Гассеты Махарӕн. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куы сагъта, уӕд ӕй уырнгӕ дӕр нӕ кодта ӕрзайдзӕнис уый, фӕлӕ ӕртыккаг аз бӕлас дыргъ куы радта, уӕд йӕхӕдӕг дӕр дисы бахауд. Ӕмӕ ныр зӕгъы, зӕгъгӕ, гранаты бӕлас нӕ климат ӕрзайын кӕнын зын кӕй нӕу. Адон хсӕ куы нӕ хсӕдай, уыдон хсӕ, мадонӕй дӕ бон мӕсти къалиутӕ ныссазой. Гыццыл куы уай, уӕд ӕй батухӕм уой бафта сӕрмӕ, емӕ нортӕм дӕр уым дӕр мӕсты тӕвдимӕ сӕ фӕдӕттон мӕ нал схӕссыди мӕ чындӕм со. Гранат ӕвзарын хъӕуы йӕ хуызмӕ гӕсгӕ, дыргъ цас хус ӕмӕ фыдхъуындӕр уа, уыйас у хӕрзаддӕр. Сырх-сырхид ӕмӕ ӕрттиваг цъар кӕмӕн ис, уый та нырма рӕгъӕд нӕу. Фӕлӕ хӕдзарон дыргъ, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызонӕй дӕр у тынг хӕрзад. Райсом хорз Ирыстоны адӕм, афтӕ зайы Чъребайы дӕр гранат не тъысту Азиаты ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты, фӕлӕ уыд мӕнӕй сӕгӕдӕр нӕхимӕ Ирыстоны куыд зайы гранат, акӕсӕм. Ма куыд у хӕрзад? хӕрзад ахӕм хӕрзад уымӕ дӕдӕй адджынӕн мандӕр сывӕн байда, лӕг куы балхӕнын байда, дӕрджы афтадчы хӕрӕг нӕ бакӕнын байда, лӕгчы адӕймагджын куыд адджынӕн хӕрӕфтӕй. Ацы бӕлас уалдзӕджы дидинӕфтауыны рӕстӕджы свӕййы цӕхӕрадоны фидауц. Йӕ дидинӕг у сырххуыз дзӕнгӕрӕджы формӕйы. Гранат ӕрмӕст адджын ӕмӕ хӕрзад дыргъ нӕу, фӕлӕ ма у пайдахӕссӕг дӕр. Ацы дыргъы гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ рахонӕм уникалон, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы организмӕн пайда у йӕ гагайӕ суанг йӕ цъары онг дӕр, кӕцыйы бирӕтӕ пайда кӕнынц цайы хуызы. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Нӕ гороскоп нын дзуры райдиан алыхатт кӕй вӕййы бӕллиц, ӕмӕ байхъусӕм нӕ гороскопмӕ. Абон та нын цы бӕллицтӕ зӕгъдзӕнис? Фыс, Овен. Абон фысы зӕрдӕ ницӕмӕй нӕ райы. Ӕнӕнхъӕлӕджы фӕрӕзты бафтыд дӕр дӕ зӕрдӕйы уаг нӕ бахъӕлдзӕг кӕндзысты, афтӕмӕй дын дӕ къух бирӕбӕрцӕй фӕрог кӕниккой. Хорз ӕнтыстытӕ дын уаид куысты дӕр, дӕхи бахиз хъаугъайӕ ӕмӕ критикон уайдзӕфтӕй де мкусджытимӕ. Дӕ хъус ӕрдар дӕ уарзон хоббимӕ, ӕрмӕстдӕр дӕ уый ӕрсабыр кӕндзӕн ӕмӕ дын балӕвар кӕндзӕн бирӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Гал, телец. Абон райсом райдаудзӕн уӕззауӕй, фӕлӕ дын дӕ куыст фӕахъаз уыдзӕн. Дӕ финансон хъуыддӕгтӕ дӕр ӕрбиноныг уыдзысты, цӕмӕй фервӕзай дӕ хӕстӕй. Иунӕг галыл хорзырдӕм бандавдзӕн уарзондзинад, кӕд хӕдзары ма бамбӕхсай, уӕд. Ӕнтыстдзинад уыдзӕн дӕ фарс, кӕдмӕ тӕссаг хъуыддагмӕ бахӕссай дӕ ныфс. Ӕцӕг дын дӕ ӕнӕниздзинадӕн зиан хъуамӕ ма рхӕсса. Дӕ цардуагон хъуыддӕгтӕ ӕрбӕстон кӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Абон фаззӕтты активон уагахастмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ батӕхуды кӕнӕм. Сырӕхсдзынӕ раздӕр дын цы хъуыддӕгтӕ нӕ уадысты, уыдон дӕр абынӕй кӕнын. Дӕ конкуренттӕ сабыргай ниуынц фӕсфӕд, ды та цин кӕныс. Дӕ финансон уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕнис, фӕлӕ сӕ цъусгай хардз кӕн. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дын цы у, уый балхӕн, фӕлӕ стыр хӕрдзтӕй дӕхи бахиз. Мыдзбыр, рак. Тынг хорз бон у мыдзбыртӕн, цӕмӕй истытӕ ӕлхӕнынмӕ ацӕуа. Дӕхицӕн цы саккаг кӕнай, уыдон дын уыдзысты тынг пайда ӕмӕ ӕхсызгон. Фаг у бӕллын дыккаг хайы тыххӕй, тагъд дӕ хъӕуы ацӕуын ӕмӕ ссарын. Ма бад социалон хызӕгты, фӕлӕ базонгӕ у искӕимӕ реалон ӕгъдауӕй. Дӕ бӕллиц балцы тыххӕй сыххӕст уыдзӕн. Бахиз туристон хызӕгтӕм ӕмӕ равзар дӕхицӕн, кӕдӕм дӕ фӕнды, уый. Домбай, Лев. Абон домбаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон фембӕлдтӕ, фӕлӕ дӕ бахъӕудзӕн бирӕ бафыдӕбон кӕнын ӕмӕ хъӕппӕрис равдисын. Ног идеятӕ дӕ ӕркӕндзысты материалон ӕфтонгдзинадмӕ. Дӕ финансон фӕрӕзтӕ къӕвдайау ӕнӕнхъӕлӕджы арӕх уыдзысты ӕмӕ дӕ бафӕнддзӕн балхӕнын тынг пайда мигӕнӕн. Бакусын хъӕуы дӕ ӕддаг бакастыл дӕр. Чызг, Дева. Чызг раргом кӕндзӕн йӕхимӕ бирӕ нӕуӕг тӕлмӕнтӕ. Цыфӕнды проектыл дӕр ма ныххӕцай, иууылдӕр дын реализацигонд ӕрцӕудзысты. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтай, ахӕм креативон гоймаг кӕй дӕ, уый. Сфӕлдыстады уылӕны бын фӕуыдзынӕ ӕмӕ дын дӕ цардыл тынг бандавдзӕн. Уыцы хабар дӕхи сӕрмагонд цардмӕ нӕ хауы. Дӕ уарзон адӕймагимӕ уӕ ныхас кӕрӕдзийыл нӕ бады. Тӕрӕзтӕ, весы. Боны ӕмбис арвитдзынӕ дӕгъӕл-дыгъулыл ӕмӕ ӕнӕпайда архайдыл, фӕстӕдӕр ӕй бамбардзынӕ, дӕ рӕстӕг ӕнӕхъуаджы кӕй бахардз кодтай. Финансон кризисы сӕрты ахизын дӕ бахъӕудзӕн иунӕгӕй, дӕхи аххосӕй, зӕрдӕсайӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн миты аныгъуылдтӕ. Дӕ ӕнӕниздзинадмӕ ӕркӕс бынтондӕр, хъазын рӕстӕг нӕу. Кӕдздӕм, Скорпион. Цӕмӕй ног проектмӕ дӕ хъус ӕрдарай, уый тыххӕй уал базон дӕ куысты процессы хабӕрттӕ. Кӕд исты нӕ бамбӕрстай, уӕд ӕркӕс уавӕрмӕ, равзар ситуаци. Пайдаджын проектыл гӕнӕн ис ӕмӕ фӕхӕст уай, фӕлӕ дӕ уый тыххӕй хъӕуы дӕхи равдисын инициативонӕй дӕр. Ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕн цардуагон ӕмӕ цалцӕг кӕныны хъуыддӕгтӕ. Кӕд хъавыдтӕ балцы цӕуынмӕ, уӕд ӕй ма аргъӕв. Фатӕхсӕг стрелец. Цас бӕстондӕрӕй рывналай дӕ ӕнӕниздзинадмӕ, уадз тагъддӕр сынӕниз уыдзынӕ, ныууадз дӕ ралидз-балидз, дӕхи расӕрибар кӕн ӕмӕ фындзсӕрфгӕ ма цу куыстмӕ. Дӕхицӕн цы пълӕнттӕ снысан кодтай, уыдон реализаци кӕн сабыргай. Уарзондзинад дӕ алцы ма ис дӕхимӕ, ӕркӕндзӕн дӕ конфликтмӕ. Сӕгъӕсыкъа, Козерог. Кӕд ӕмӕ сӕгъӕсыкъа фӕдзурайӕ зонгӕ адӕммӕ, уӕд уайтагъддӕр ссардзӕн спонсортӕ йӕ проектӕн. Ӕрмӕст бӕстон бамбарын кӕн, цы хъуыддӕгтӕ хъӕуы равзарыд. Ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ сабыр уарзондзинад ахиздзӕн цавӕрдӕр ӕнӕмбаргӕ ахастмӕ. Мексикӕйаг монцтӕ фӕстийӕ баззайдзысты. Цы дӕ фӕнды ӕнкъарӕнтӕ бауромӕн? ӕнцон нӕу. Донкалӕг, Водолей. Дӕхицӕн дӕр ӕй нӕ бауырнын кӕндзынӕ, кӕй зивӕг кӕныс, бынтондӕр дӕ ницы фӕнды аразын. Ахӕм зӕрдӕйы ахастыл фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕмӕ уый тыххӕй дӕ куыст ӕрлӕудзӕн. Фӕлӕ ма дӕ ӕмбӕлттӕн дӕр цӕмӕ хъӕуы, цавӕрдӕр ӕхсызгон хабар дын фехъусын кӕндзӕн. Финансон проблемӕ цӕмӕй алыг кӕнай, уый тыххӕй хъӕуы дӕ ӕнӕкӕрон хӕрдзтӕ фӕуын. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕд ӕмӕ кӕсӕгтӕн сӕ хъуыддӕгтӕй ницы нӕ цӕуы, уӕд фӕрсырдыгӕй бакӕсӕт уавӕрмӕ, сбӕрӕг кӕнӕт рӕдыдтытӕ ӕмӕ бахӕссӕт ивындзинӕдтӕ. Дӕхимӕ ӕркӕс, салонмӕ бацу. Ивындзинӕдтӕ хъӕуы дӕхи дӕр. Цыфӕнды ногдзинад дӕр хорзырдӕм бандавдзӕн дӕ цардыл. Зӕрдиагӕй нӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ парламенты депутаттӕн. Уӕд уын бирӕ ӕнтыстытӕ Хуссар Ирыстоны Республикӕйӕн ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы. Мах та уын дӕр цы зӕгъӕм, зӕгъӕм ӕрмӕстдӕр хӕрзбон ӕмӕ уал хорз райсомтӕ цӕуӕт ӕмӕ уал багъихъусут музыкалон номермӕ. Зарӕгмӕ. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц иртӕ мӕн. Ам ӕрмӕстдӕр иунӕг рудзынг, рухс калы мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн ӕндӕр рудзынг, рухс райсомты хъарм. Уымӕн ӕндӕр рудзынг, ме нусон ӕфсарм. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндтыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ уарзтӕй судзы, судзы, ӕмӕ мысы дӕ, ӕмӕ мысы дӕ, ӕмӕ уӕлӕ уыцы рудзынг, цард мын